Üks väga põnev koht siin Pärnus on Maarja Magdalena Gild, kuhu mina soovitaksin sisse astuda inimestel, kes peavad lugu käsitööst ja kunstist. Roneli, kui sa üritaksid lahti seletada Maarja Magdalena Gildi, siis mis seltskond see on? See on üks väga mõnus seltskond. Meil on selline tore loominguline aura siin. Teeme kõike ise, ehtsalt naturaalselt. Kõike võite tulla vaatama, ise kätt proovima, ostma. Selline tore loominguline pesa, ütleksin. No väga ilusasti öeldud, aga mis ametimehed siin katusel kõik on? Me saame nimetada vist ühisel nimetajal käsitöölised. Lihtsalt meie materjalid on erinevalt. Kes teeb villaga, kes teeb paperist, kes teeb vaipa. Minu materjal on klaas. Siin on alati teretulnud need inimesed, kes tahaksid midagi kogeda uut, teha oma kätega midagi põnevat, oma kodu jaoks, ise endale. Ja ütleme, peale selle, et te saate selle enda tehtud asja, teile jääb see tohutu rõõm sellest tegemisest veel kauaks ajaks niimoodi meelde. Aga natukene räägi ka enda töötoast ja klaasist. Ma olen käinud erinevates klaasitöötubades ja seal on nagu värvikirevust võib-olla rohkem kui siin sinu juures. Miks sul värvi tagasihoidlikult on? Minu kontseptsioon on taas kasutus, aga minule endale näiteks meeldib just nende siukse looduslähedaste värvidega mängida. Tegelikult saab siin väga põnevaid asju teha sellest, et ei pea alati kõik asjad roosad ja punased olema. Nii et palju ideid nendega tuttavaks saamiseks tuleb lihtsalt Maarja Magdalenasse tulla. Täiesti õige. Proua Kati, teie valduses on siin Maarja Magdalena Gildis kaupluse pool. Töötoad ootavad ka inimesi. Milleks kauplus veel? Kauplus on selle maja tutvustamiseks. Nende tooted on siin poes kokku pakitud. On lihtsam nagu ülevaadet saada sellest majast ja ka üle Eesti teised meistrid on siin esinatud. Nii et see on nagu omamoodi infopunkt? Ja, et iga meistri kohta on meil info olemas. Ma saan sinu vastusest aru, et kui Maarja Magdalena Gildi sisse astuda, siis kõigepealt tasuks kauplusesse tulla, siin tutvust teha ja siis te annate nõu, millisesse töötuppa pilk heita ja kokkuleppida see. Ja kindlasti siit saab kogu info kätte. Selline oli hästi lühike ülevaade Maarja Magdalena Gildist, kuid meil on üles filmitud oluliselt rohkem materjale ja esimesel võimalusel Nurgakivi saates me näitame teile meie jutuajamisi ja Maarja Magdalena Gildi meistrite tegemisi.